Moi wa pele ja sera ntate ke yena o sana le gona. Ntate ga o mela go pele ja sera. Ntate go jwang fe? Go shapo ntate. Ntate ke ntate mang o go kae o dilemo di kae? Ke ntate le bona dilana di kwa ke. Ntate o dilemo di kae? 42. Ntate le bohang o kile wa nyala mme ha ba o kile wa nyala ho etsetseng ka lenyalo la hao le hore hape o na le bana ba bakae? Ke la ka nyala ngwana ka o mong kwa ngwanana o nyetswe lenyalo jwale mme ha re ne re ya rwana ngwana a sa le monyenyana a ntse a nyanya o fihleletse re bua le yona tjena e seile mme wa lelapa la hae a nang le bana ba hae. Okay ntate jwale tshelo ya hao ke feng ha ile mo tlilo pelo ja sera? Ke hloka motho a reng ke ntse ntho tse tsa lefatshe ke bone kaofela ke kgathetse jwale se ke hloka ho hahama lapeng. Le wena o so kgathetse go ke tla bona wena o di entse ntho tsa lefatshe wa kgathala jwale le wena o so ho ba okay ntate o batla motho a jolo fela kapa hona le ntho tse ntse ka wa di batlang ho motho wa mme tse kgethehile a tseba ha o le ntho e kalo e mohlolo e nka ka e lebellang fela jwale nka hloka motho a sa nweng jwala e se motho a menate a ratang ho kereke sa tsotile tjena hore re ya rona ka kereke o kereka kerekeng ya hae ka ba phoso ya mofuta ofeng o sa hwela fela jwale le hore a e be lelapa le ka la hae yang hantle ho fa lelapa seriti mokgwa o fa lelapa seriti ke mme a itlhomphang a ratang lelapa la hae hore ntho tsebe ho tsamaya ka bothebele. Okay ntate ha re tseba hore moifo wa pelo ja serateng mme ya o lokiseditse mme yo go lokiseditseng yena ke mme o le ka la kopa la ukwa taba tsa lona di kopana mme la dumela nka le haholo khale bona moi wa pelo ja serateng ntate o sa buile ditaba tsa hae ka boqhetse ke bo boholo hana jwale re na le mme ho jwa mme ke mme mang o tswa ho kae ke mme Madimakatso Hlosi ha eso ke Mantshwenyane Thabatse mme o kile a nyalwa ke kopa o nqokela hore na mme o kile a nyalwa le hore na o na le bana ba bakae ke mme a ile a ka nyalwa ke na le ngwana a le mong ngwana ha o sa le mokae ngwana ka o sa le mo di 8 okay mme jwale tebello ya hao ke feng hona jwale ha o tlile pelo ja serati o batla ntate ya jwang ke lebeletse ntate ya le mo di 38 o ya ho 45 a nang le bana a ka ba bana ba babedi kapa le mong hape a go re hlalosetse hore na di gore dintho tse kgethehileng tse o di batlang ho motho wa ntate ke di feng ha batho ba ngaka ke batla ntate a motelele ke batla ntate a tlang rata wena dintho tseo tse le hore ke dintlha tsa bohlokwa ho wena ke di feng ke batla ntate a tlang rata a tla ba le botshepehi ho nna di jwalo fela okay utlwa ha wa tle ntho tse ngata jwale ke tshepa hore ke bona hangata batho ba sena ntho tse ngata tseo ba di batlang ho fumana ba thola batho ka pelenyana dumela mme dumela ntate tsile mme re teng ka tloka kopa ho botsa hore na mme ke mme mang ke Madimakatso Hlosi wa ho kae ha eso ke Mantshwenyane Thabatse nka e Mantshwenyane ha toka hana wena ntate o itse ntate mang ke le buang Dilane ke boko ka ha ke jwale ho etsa la ke ba hloka ntate ya tlong rata e ka ba ntate ya le mo di 45 ho ya ho 38 utlwisisa go qetile ka ntho tsa lefatshe haholo ntate ke mokgona se ke batla molekane ya tlong rata bonyane o belaela hore o fitile me kgahlelong efeng le ya mofuta o feng le efeng hore o utlwa ha tjeka ka kina fo jwale
a gola ha ke ya ka fumana ntate e ke hlokang hore nka phela le Ee, ha re tswele mona empa fela o sa ntshware gona ka ntle ka mona go etsala ntho tse ngata ke menate ya botawa ya eng jole ke rena wena le ya bo majolo jole ke rena wena mokgahlelo o utlwang eka o ya o etsa jole o utlwa re ngatjha mona jole ke a khanolla kapa ke behe meja fatshe ke efe ke jwala ntate wa ka jwala bo senya malapa ha ke so bone ke mme a kileng a ka nyalwa ntate ne ke phela le yena o nana jwala jwale o ka ntate hona tje o phela maphelang ha hae ke kae ke Maputswe ntate e ke se re ka morao ho moo ebe go ka ga fumana bo disamane tse ka tsang qosang hore jwale ke nkile mofumahadi wa motho ntate ho latela lenyalo le nna le yena re nyalaneng ka lona ha ke dumele ho ka ba le disamane enella mofuta ke nkuwe fela ke tsamaya le yena ka fihla ka ngwelwa e le nna e ka nkgodisang hore ke se re ya wane ntate ke o ilaetsa ka jwala o nana jwala haholo jwale a sa nke boikarabelo ka hare ho lelapa bana ba ba kae o mong ke ngwana mong wa ngwanana ha e ka ba nna ke anwa ka reng kana ho tswa hona ke bohonwa hwa mofuta ofe e ka ba hona ho nang le boitlhompho wa ho nahana hore ke na le lelapa ha ke ho ka etsahala ka nwa mohlomong ya ba la ke le bile ka ela bohlano tjenana kapa maobane ne la bohlano ebe e sale ke tla khutla sonta mantsibu ntate ka tsela eno ha o sa nahana lelapa ko bonyane o bona ka o ka feta methati efeng hore o tlo batala tse mabala hore qeteletseng ka tloa boemong bo kapa jwale le teng o tla bo so o tswa o ngadile fela jwale ka ho ile teng ho a buisana fela ntho e kgolo ke hore jwala le bona bo ske ha ba motho a bona bo sebedisa bo ske bo se bo tlola bo feta ka hodima kelello ya motho ntate ntate utlwe ka qetile ka wena ntate wena o kile wa ka nyala o ka ya mofumahadi ka ne re ya wana kgalenyana moradi ya ka a moholo o na ntse a nyanya re a rwana jwale re bua le wena tjena moradi ya ka le lenyalo a moholo tjhe le yena ke utlwe ka o inyalletswe kae ebile o na le bana tjhe ha ke na thahasello gona o nyetswe kae ke mang jo ke se etsa le hore mofumahadi ya hao a kgutle ko gona ntho e ka etsang go ka kgutlena e tabile e feng gona ha a sa ntse be le gona ke dula kae e sale re ya go ana ngwana ntse a nyanya a sa tsebe na ke phela kae le nna ke sa tsebe ma phelang teng o ntse ke utlwa bo mabarebare ko gona o tla kgutla a ya ho kae a ya ho mang ha ke utlwe ka hona le bothata ntate o kae ngwana ngwana o ntse le habo a ho monna hao ha ona nako e nka ka utlwang o sore ngwana molama a teng o hloka eng mme ka nnete o tla bo sa bue hampe hobane jwale ke nahana ha o ntse o rata ngwana hao o ntse o ka molata a tlo mo behella haufinyane le rone ha ke tsebe na le teng na o bona ka o ka e hlaka kae kapa le teng ka nkela ho tla ba le diphephetso tsona di ka ba teng fela ngwana ha ke dumele a ka lahla mme wa hae nna ha nke se lahle ngwana jwale ne ke re o tlo go thusa gona ka nako e nngwe ha e bane mane mo ka ga phelang teng le wena jwale ho bua phofu ya ba batho molemong wa re tle re kgone hore e tle re lekane re tla etsa jwang hoba jwale ha re ya gola ba batho ne ya kwana e tla ka nkena ka nkane ha ile le ya le ka nkena ha e tlo le
ge a go la ba batone re isa ho ngwana jwale le ka nkena le rone re sala ka ba batone a ke go utlwa re phela ka ba batone jwale re tla be re tlameha hore re bone hore o fumana diaka maleng le ka nkena re bone hore ya di fumana jwale ke bona ka re se re shega go lata diphofo tse tsa boleng ba ona jwale ha e tlo le ona ke tsebe na o e bona jwang ntate ke taba puisano fela ntate gona tse o phela kae hana tjena ntse ke le hafoso ke sebetsa mosebetsi wa lapeng ha hona dipotsonyana tse o ka mpotsang tsona ntate kutlwe ka ke na tsona ha o motho a mo ka ntle ka mona hangatanyana o tla fumana hore ho na le ntho ya go dingwetsi le balamo ebe ba le ho se utlwisisane jwale ebe ntho ena nna ya ntena ntho e jwale o e feta jwang kapa nako engwe bana beso batla ho nna ebe ntse re ba sa tla ba re tena bana ba eno bana o ntho e jwale o e feta jwang so tla hore na ba tla ka tsela empa ke le teng ha di puisano di teng ha ke ka di qabang teng ba ka tla ke ga ke ha bo ngwana bo bona ba na le tokelo hore motho a ka tla go baletsa ka tla a ka kopa tšhelete a gore ntho di ngata tse ka tsa etsahalang bophelong ba batho bana beno ba ke se tlohele ho tla mo phelang teng nako yohle ha ba batla ho tjhaka ba ka itlela ba tjhaka mme ke dumela le ho tshepa hore le nna le bana beso tla ka ha ba fihla le o ba amohela ho jwang ana ke re ke o itse tsona nna apostol nna ke motjhatsi a butlwa ka go hlakile ha hona nako o tlo kgelosa tumelong ya hao ha eba ntse o ithatela kereke ya hao tla itswella pele le yona jalo ka ba etsala letho o utlwa o thabile kapa o utlwa o sa thaba ska tsheha ke thabile haholo wena o ikutlwa jwang ga ndi kgotsofetse mo yo apele just gati mme le ntate ba se ba buile o utlwe yona ditaba tsa bana di tsamaile jwang empa go bohlokwa gore re nke motho ka mo ruta gore na yena maikutlo a hae ke a fela ntate mada o utlwile ditaba tsa lona tsona di tsamaile jwang ka ne di utlwile ka di tsamaile ka thebela ka tlo nkileng ke efe mme wow ke taba tse monate ko mo jwale ha ga fumana motho a tshwanang le nna ntse utlwa gore mo ditau tse pedi di papaneng ha hona go loka letho okay ntate ha re tshepe hore he ditaba tsa lona di ka tsamaya hantle le wena o se ka bo so o ba rafo haholo nke se tlo ba rafo haholo empa he jalo ka ke la ka mo hlalosetsa gore mokgwa ka ke motho e ka reng ha ke re ha o etswe tje ho etswe jwalo o tswele nna lehlakoreng la ka ha ke batla ho etsa ntho eno e sa etsahale o latela nna ke batla jwang so ke na le go robala fatshe ke utlwe ke betuwe ke pelo wa bohloko ke ke a utlwisisa ntate ntate ke la ka letsa ka tla le mahlono re a leboha mme thank you re so re buile le ntate re go utlwa gore na mme ena o tla di beha jwang ho pelo e ja serala get iphala mme ho monate dijo tsa mo utlwile di le jwang di monate ka nnete di monate
ditaba tsa lona tsona ko ke batla go bona ntho di a kopana na Thodi ya kopana le wa ka. ke ngo utlwileng o e rata ka ntate Ke utlwile ke rata gore bele wa tseba ke ntate a sa le moholo a sa le hantle ene le ntate ne ke mo hloka jwale ke utlwile nako e ba se ba bona le mohatsa ka teng a se ka tseleka ga ba mbobebe go ba ka gotlelana le mohatsa hae jwale tsa o relaxe ke tsona tse mphile maatla okay jwale tebelo ke feng ho ntate ha ile mo se e se ka ntho tsa lona di tla kopana ja wa tseba wa tebelo ya ka e so ho tswa ho ntate go tswa ho ntate wena o na ditebelo a tsa go ba le ditebelo ntate kena ka nkang diqeto go so nna ke lebeletse ho phela le yena okay me a re tshepa gore taba tsa lona di tla kopana hantle le phedisane ha mmogo mohlomong le tlanka le tsena le bona gona le beya kae le la ka le tsama hlono ga iteboela nna ka le bona ke a le Mohi o utlwile hore na ditaba tsa mme di tsamaile jwang mme ba dumellane ho rona ke thabo e kgaphatsehang ha re na le another story of love re se re tla bona fela rona ditaba tsa bona di tla tsamaya jwang mme haeba le wena o ka thabela ho ba karolo ya lenaneo lena mohlomong o joa ke bodutu mo teng kapo e se le nako e telele o sa fumane motho pelo e ja serati e teng ho fumanela motho ha o kala go roma fela rona mosebetsi wa rona ko bona hore ho fumanetse motho ho boetse re kopana hape bekeng e tlang ho pelo e ja serati ya e